Iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay na. Dakal, ti parikot ka. Oo, di lang mabalain nga agtugaw ka lang dita, kabadong. Makadandano kak iti tao, no kastulay. Ay, pangaasim at agtal na ka. Ang mga numadalapos mo dagita lakaw. Ay na, nuam mom lako ma. No kasano kadakal, ti parikot ko ita. Baklayan. Anya ngamin aya ti parikot mo. Amom ka day, anituyang ko nga asawa. Kit makilalalaki. Ha, anya! Pag ko na ang makilalalaki Di ko namjak makadlaw, ititigtig na ibaw. Anya? Madlaw ka. Kanayon ka nga, pabanglaw. No kasta, rumwar ka dito'y balay. Day talang. Ag lipstick ka, ag pulbos ka pa'y, ag pantalong ka pa'y itinakit-kiting. Makius-uso aklaang mata. Makios-oso ka. Ate mo pa'y timay sa abalasang agpapaarim dita. Apay, anya ti kayat mau, agbalinak alusyang, Ay di nakulawin to yan. Amok, adalalakay. Awan lalaki! Salbag ka! Masuron ka, tapon no teatap kuking ka. Adalalakay. Anya? Papa na, maribanang. Ay, dumarayak man iti kasangay ti may sa apagayam ko, Maray. Asino apagayam mo, Maray? Ningay Mari Salod. Ayun, amok ni Salod. Sukik dayjay ijay ilay. Ay, no kayat mo akat sumurot kan, tapno adda kadwak. Nakababain samot, Maray. Sa anak mo't nga imbitadaw. Anya, tapno sigurado ka. Awagak nga rod ni Mari Salod. Ay, ala, si katimakaam mo, Maray. Kinapudno na, kayat kumit ti makailiw-liwag iti parikot kaw. Kapanan niya, tataba daw. Ije bangkang may, kunituyang ka, kuaraw. Ay, badbadon samot na kita yung karton niya. Kaslagbakwit kayo Way, taijaya kon bangkang may, gagyan. Anya? Panawan nyo ni Nana to yung ije balayaw. Way, taado pa'y nagitinasken at trabahuag ije bangkang may. Ay, di yung pampanawan ni Nana to yung agmay-may sa ije balayaw. Ang mga nuwad sa baling agawi di jay. Ay, joke lang ka day, tataba daw. Sige, panawan ka pa'y, kuaraw. Anya ngay, Marituyang, agbatikan ditoy. Wan amaray, igawid nakmo ni Salod. Makita? Ay, ipasyar na kano iti ayan dagiti mula da asabsabaw. Ay, wan, Maray. Nagpipintas dagiti mula da asabong. Isong arod akayat ko makita. Bareng maikat ti stress ka. Sige, agawid akpay nga rod Tamangan no sa pulan nak ni Enteng. Alawon, Maray. Bigatak to siguro nga agaway. Uunay kan, Maray. Kunwari, mabain ka pa'y laeng. Tagayam, kabagyan nyo mo't gayam ni Mari Salod. Ay unay kan, Marituyag. Nagadugayam ti mulayo dito'y bangkagyaw, tataba daw. Wala, tay supay nga ilakaw, kuaraw. At day sukat kaw, iti bagas. Kay, talaga amat nga minakasta. Nagronda kayo gaya, may dirabe Wow, agungat ani ang kalinteng, no agsardeng kami nga gronda. Nakitam gayam, no adda ti lalaki ni tuyang kaw, anapan ije balay may. Ay, awan ni Nana tuyang idirabi ije balayaw. Anya? Kunan yan ti banang, nakiturog ka no iti balay ti pagayam na. Makitam, rumor pa'y gayam ay napapan makisinara. Hello? Kapay ngay mawag ha? Kano ka nga gawid dito'y balay? Ajak pa'y masango ita. Adaw, tiyararami dito. Kasta ka day? Apay nagturo kami di rabi Nay,
madlaw ko iti busis mo kung nakainom ka manen iti arak. Nagturugam iti rabi, kunak! Iti balay ti kasinsinday di lulamay. Apay aya. Kasinsin, ulbod! Ti kunam gida, iti balay ti lalakim. Anya? Salbag ka. Bakitan? Hagtrab-trabaho ak ditay. Ngamday tamot makisinsindarak iti lalaki dar aramida ba? Ay agawid ka dito'y balay tang sarita ka. Pumanaw ka dito balay ikaw! Panaw! Pimanaw mo't gaya man ni Marituyang di tabalay da. Anya, Pinapanaw kanu ni Kabadong. taapay kanumat maray. Pirmi nga rod ti imon na. Atapon na nga adda lalaki ni Marituyang. Ay, sa bagay, mayat no pumanaw pay laeng. Taamangan niya pa'y tidakas nga aramidan kan kuana ni Pari Badong. Kaasimot ni Marituyang. Ibagam ka ni Kapitan, tabagbagaan na ni Kabadong. Sige, takasaritak to ni Inteng no anya ti makunana. Tumanon ka dito'y nanumho akalapaw ko, pare. Uray gayam dito bangkag mo, nakainom ka. Ay. Ay, wimit ah. Ay, ginabsuon mo ti botelya na ginuman pare. Ay, sos! I love more Janes, pare, Ha? than a woman. Di mo amo ti sasawo, mapari ba daw? Pare. Ay, agangas ka matan itinaunan. Dakal ti parikot ko, pare. May papansin ni Tuya. Ha? Amok, hada lalaki na. Apay nakitam ida. Saan atapat nga adda? Atap mo lagayam. Ay, narigat day ta. Natagtagainap ko ngamin, hindi pa yun na minsan. Ha? Nga adda lalaki, akasinsin-narak na, pare. Iso ka na yun nga uminom iti arak. Takayat ko ti makalipat, iti nagtakal na parikot ko, pare. Ay, uray pa'y ibusam amin nga arak dito ay barangay tayaw. Saan ang masulbar ti parikot mo? Ha? Uy na. Makalipat ka matabaset. Angam na mo asawan ka. Aw, agsubliman ng ti parikot mo. Ay, just kikiditi kastoy abiyag. Pare. Ay, sulbar ti parikot mo. Adya. Isardeng mo ti agsyat. Agpanunod kakit di iti positive. Saan negative? Buti! Buti! Ay, buti dito! Ay, ada buti o dita, kapitan. Ada buti ni pare Badong iji kalapaw na. Ay, kasta ka day. Ay, inak man nga rod kitaan. Ay, mga no di mo maawit, kaya nagadaw. Ay, nagrawat mo iti arak ni Badong nga kaanakak no kasta. Ay, ingka kagatangan ti buti nan. Tayo supay nga kwartanan. Ay na, Badong kaanakan. Patayom samot ti bagay may ti arak. Ang damihan. Imayak, tanak ko na ni Kapitan Nenteng nga do ti buti nitoy. Adya. Gatang akong dagiti buti. Ay, kaya't kunti mata. Ha? Iso ngayon ton pumanaw kayo ditaw. Halaag titalay dita sirok. Tinak agbitin. Ay, dakas day ta pampanunutem, Badong. Wine. Talagang aramidag na itangkay. Ay, sinalbag kamat. Sana day ta ti solusyon iti problema. No adaman ti saan yu nagkinawatan iti asawam. Ay kat pagsaritaan yu anasayaan. Just kaya tuya ngayon. Dahil paypayso na ti pimanaw. Pinapanaw mo matngamin kanaw. O, di pimanaw. Wine, tasimurutin iti lalaki na, maray. Inton kwan, idarom ko kan ni parenteng. Adda nga rod ebidensyam no agdarom ka. Ha? Pay ngamin pampanawan yun ni nanatuyang Anya? Bantayan yung ngamin
Tapnusan nga gawin ti sa balay. Ay, agsardin ka man dita ko araw. Maruam kamot ka na, basta kalatan sumagsagpaw iti saritaan. Sa nabalik kumamon, numayat at dinggay. Ay, naimbag ta si bibiyag kapay badong. Kunaknuan yan ti inaramid mo. Ay, saan? Ay, sinalbag kayo kay di mag-ulitay. Oh, masurunak nga minkin ka. Tay bagbagam kit din ngayon kaagbitin. Angkal. Dakas day ta pampanunutem Mala, kagawid ka ni Jebalayaw. Kat biro ka ni bakit mo. Tapag saritaan yaw, ti parikot yaw. Ay, masurunak. Imbis akasyan da. Katkatawaan da kaon. Anya? Imbagak lang aroon ti parikot ka. Isumandak pa ilang itililikodat. Kabadong saan nga min adagiti tattao ti mapan mo pang ibagbagaan iti parikot mo. Marikwanan. Pilyam ti talkamagayam nga iso ti pangibagaam. Ti kunada siguro kat ang angawlaan ti parikot ka. Anya nga tan mapan ka ken ni Kapitan. Ha? Wan, saan siguro matadakas no dumawat ka ken kuana iti balakad. Kamakimisa. Sambutin may, ti umuna amisa ni Apo Paday. Kasta ka di paray. Sige, intun maminsanak to nga rudan nga umay. Ngam apay nga may ka? Ay, umayak ko malang makisarsarita king ka paray. Boring mo nga minijay balay. Awanan, nituyang ka, wakasarsarita. Ay, bukas ta akit, kumuyo ka kada kami, tay makimisa. Sige paray, mayatak, asumurot ka na kaya. Nagdamdamagak, iso anamwak na ayan mo, tuyak. Badaong. Pangaasim ko ma, agawid ka ni balay, awan kad kadwat. Anya. Naamiris ko itan, tibidot ko tuyang. Iso apakawanin nak ko ma. Ha? Agawid ta ko man ni balay. Tapno ipakita king ka, ti panagbalbaliw ka. Agpaisaw badaong. Nagnakam kamot laangaan. Wain, tuyang. Iso apangaasim, napakawanin nak nga asawam. Sige, pakawanan ka. Ala, agawid tangarudaang. Ay, kablawan kayo paray. Maray, naurnos yun ti parikot yun. Ay, agyaman kami paray. Ay, Agyaman ka may Kapitan. kunak no diyo maurnos ti bagbagiyo. Dandan ni nga rod paray. Na maglaki day, tay maya nakimisa. Nangagaw, nagitisasa o ti Diyos. Babaeng king ka paray. Talaga? Kasano nga min? Wala, tamanipod pinadas ko ti simrag iti unag ti simbaan. Kat in-inaut, amiris ko ti bidot ko iti asawak paray. Ay, maragsa ka nakno kasta paray. Iso adakal may ti pagyamanak. Tanda ka akong parek. Ay, awan na nyaman na. Iso yawis tayo amin kadag iti kabaranggayan tayo. Ta intay to makimisa intun umay a Domingo. Wan, Kapitan. Ay, tatabadong. Punkampay ti kinapudno. Sakbay nga aginom ha. Mala, nasayat no dumngag kayo iti pamagbaga ti simbaan tapag sayaatan nyo. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangag.